Ah nan tam ngai ee. Kanmah lawng hlah maw kan si rua ka ti cu. Ah bia bia BC kan ti deng ma cang. Senthang chat kanmah khua zong an um le kan i lawm. Mah ka cu keimah ka Khrihfabu si le ka van tlun poah ah hin nan pastor te sinah hin ho nih an ka sawm poah zongah report ka pekmi ka si. Cucaah cun tuzan hi hodah rawl a kan dang hnga aw? Tuzan hodah rawl a kan dang kho ding nan um maw? Mah he pehtlai ma car ka duhmi cu Mathai ngan pasarih a me pasarih hal law an in pek lai. King law an on piak hna, kawl law nan hmuh lai. A donghnak bik ah a hleihnihnak ah mi nih Chim u, chim u. Mi nih ka cungah tuah hna seh ti na duhmi kha midang cung zongah va tuah ve. Kha si ko, ka rawl ṭam. Kan ti ko la maw? Nannih cu family bak khan nan si le chikkhat te kanmah kha siapa hin Nan siapa he atu hi molh ai tim cang. A ruang cu tangka kha a duh zat in kan pe kho ti lo le sia thawng a dih cang a ti. A mui le dih hi ai tlak lo bak mi si cu. A mui hi cu ngeih peng ding si. Natein rian a kan ṭuan piak lai. Amah thawng hin North America le atu ah Malaysia bak ah hin thaizing hi kan tuah cang la. BFBC ka nau le hna BC kan ti hna nan nih cu a ruang cu hmunkhat te ah khuasa ṭimi kan si. Senthang ku le ka nau vialte thaizing he thazaang rak chuah u, khot zong rak la u, tangka zong hlo u. A ruang cu kan tuahmi hi tangka duh ruang a si lo. Laimi phun nih hin Malaysia thil kan tuah khawh ko ti langhter kan duh. Cun center zong sakpiak kan in duh hna. Hika atu rak phan tharmi kan nau le vialte nan ca hin khuakhan kan i tim. Mah ruangah cun kanmah vialte minung 14 bak kan ra dollar thong 30 kan dih le tu kan i za lo le. Mah lawng ka tang he. Okay. Vaya siavan rak kai ta. Nangmah ke nazi zap la. Nazi cu siavan si bal lo cu. Mi a tham ngai na te tak ka ngei bak lo mi si ve. Tuzan cu nom na ten caupi ka ka caan kan van hmang ta la le tu chumphung na chimmi kha cu phun dang te si lo tutan kan rat i nai lawmnak lawm lonak na rawl ṭamnak ṭam lonak te kha. Ka nuam tuk hika hin Senthang ka nau le hlasak thiam tampi macun muidawh tampi macun prayer worship a hre thiam mi tampi ka hmuh hna i ka lawm tuk khi ka nuam tuk ka nuam lonak cu um lo. Okay, so zeidah biacah na duhmi hna um? Hi ning te hin Pathian hin rak daw peng ko u, Pathian rak thangthak peng ko u tiah chim ka duh hna. Okay, nangmah zong. Kan lo. Siapin. Oh, nangmah. Ah, na bawmi cu a ba bak na chokmi cu. A ba cu nai tlak cem si la. Kha, nai lawmnak lawm lawmnak greeting. Cun kan khuai Senthang he kan i komhnak zong van chim ta di. Si, kai lawm taktak si. Kan nih kan nih kan nih inn lei ah kan Khrihfabu he UCC kan si le kanmah UCC in Senthang he Khrihfabu an chuak. Sihmanhsehlaw u le nau bantuk bak hin a cawlṭi pengmi kan si. Cucaah atu kan van rat tik zongah hin kan Khrihfabu le Senthang hi kan i komh ning a ṭhat tuk tikah hin zeitindah a feeling khi a nuam tuk. Mah lawng si loin ka hin worship nan tuah ah siseh nan i biatak ning le nan aw ṭhat ning le nan i dawh ning ti kan van hmuh tikah thinlung zong aa dam tuk hringhran. Le atu tahchun ah nan stage zong si ah hla nan sak ning seh music nan tum ning siseh nan quality kan zoh tikah a luan cia khi kan nih kan rak um lio kum 15 hrawng he cun a level ai dang tuk khuaruahhar bak khi si. Cun zeitluk in dah nan ṭhancho cio hna le zeitluk in dah Pathian biaknak nan rak i biatak cio timi kan hmuh tikah hin kei cu kai lawm tuk. Ngai lawm tuk le. Ah, kan lawm sia Ben. Ah, ani hi kan mino chairman si. Ah, alright, sia cun siama Kim Kim. Lawmnak, lawm lawmnak. Seh hmasa bik ah caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Ah, ka lawm tuk ah, worship nan kan hruaimi kha ka thinlung a nuam tuk. Cun a kan hruaitu pa kha a mui ka zoh khan cun bawlung chuih thiam tuk dingmi a bang nain khatluk i hlasak worship i Nan i biatak mi kha khuaruahhar si cunin hla nan kan suami bantuk khan ti minung hi kan thinlung re thei tuk kan bang tuk asinatein Bible nih Salm ah kan chimmi cu ti Pathian dawtnak kha chunzan in ruat ati zeitluk i chun i kan bangh zongah zeitluk i kan lung a dongh zongah zeitluk i harnak kan ton zongah na ih lai te Bawipa dawtnak hi ruat ṭhan law a dawtnak hi a fek deuh i a dawtnak hi a rit deuh lengmang timi te kha thazaang pek kan duh hna kai lawm tuk. Single by choice si. A ṭhami um ahcun tlungpi khawh si. Na lawm na law. Zarkhat chung caan hmang ṭi ding kan si caah khan tuzaan cu meisetnak an si ko selaw ti kha si cun sia sui. Oh, kei ka min cu Van Sui Hu ka si. Siavan ti zong kan ti. Cheu nih Siavan hin tam tuk e. Sia Sui te he lolo si. Malaysia kum chung cu ka si la. Ka Khrihfabu ahcun Siavan ti na kan no. Tu bantukin Malaysia ummi Laimi hna le hei innka na Senthang chung ummi hna he hmunkhat te ah Bawipa thangṭhat ṭinak seh cawnpiak nan ding in caan sunglawi ka hmuh ve caah khan ka lawm tuk e ralaimi caan zongah nihnih ni zan in siseh nilin ni ningani in a ralaimi cawnpiaknak zongah chuah kho van zuam cio te tin te kha kan sawm ka duh mi hna sin na cung lawmnak tampi ka nei. Ṭha tuk ṭha tuk kan i lawm. Atu kan van chim duhmi kha a dang fellowship an tampi ko. Kannih hi nanmah family bantuk an si. Nilini ningani zarhteni cawnpiaknak kan tuah dingmi hi nanmah ca zong a ṭha. Cun thazaang zong chuahpiak hram u. Cu lo ahcun nan chuah lo ahcun hmaikum lei kha kan tuah kho ti la lo, santlai lo an ti la. Mah ca cun atu cu ai dawh bikmi kanmah lakah ka van chuah cang la. Sia Samuel. Na duhmi paoh chim ko. Si kai lawm. Kei kai lawm biknak cu nan ruah a thaw bak. Cu lawng si loin na kan take hand na kan take head an a ṭha tuk. Kan na lawm. Na kan biak dan na kan chawnh dan kha a ṭha tuk. Hmailei caan zongah hitin te hin khua paw zong he rak daw chinchin ko hna u ti kha chim ka duh mi si. Tlamtling ding maw? Zei bantuk? Tlamtling ding maw? A tling ding. Okay. Sia cun kanmah le vialte cu mak kha si lo. Hika hin zung ceu ling cu a dir lawng ka van niter la. Van e kan kan Khrihfabu ah Sunday school sia ṭuanmi si kan i lawm. Kam kam hi keimah zong a kuk tu si atu zong mi uk hna le atu zan hi cu kan dir ta ti la lo ai man ti lo le Pathian dawtnak thawng nam haika dirnak caan ṭha na kan pek mah ka biakinn hi kan hmang peng la kan um peng la zaangfahnak tein ku le ka nau hna cawnpiaknak ni nithum kha zaangfahnak tein senthang pawl ṭang usih ti kha sawm kan duh hna mi peng zong ah khan ka va kal ko nak khan mi peng nakin atu hi live an thlah ko. Namah namah ka sei chiat deuh hna. An duri ba. Mah kha sila kan i lawm tuk cun tuzan hi thawngṭha tawi tein ka chim la saupi ka chim la lo. Ka huat bikmi cu van hmuh i na nak ngai hei ti bantuk. Nangmah na si cu. Tuzan zohhmanh law Malaysia nan rat ah khin Laitlang oh, sorry USA Malay rami paoh khi zarkhat chung bak hin tho kho lo. Kan ni cu kan phak bak in kan don le rian kan fial colh cu mah cu nai pat na buai hang kan ti na mui ah cu tin um e nan kan ti cu nan sia pa zong hi a ba tuk mah ca cun sia zeidah coffee na duh maw changreu na duh maw ti lo nai pat lo ti cu cu nak i huat lai deuh mi cu kan chim hna la na thau ngai e Malaysia cu nan tong tuk la lo cucaah cun mi nih zeidah ka cungah chim hna seh ti nan duh ha ai do ngai e van kai ta seh ma pa kha van kai ta seh ka uar ka uar zan zan na ka lam kha hi ka lam ti hlah tu zan cu chim duhmi cu makha si cu Ohio ah hin minung paruk. tin rang ka pe hna. Keimah bak le minung paruk bak an si. A donghnak bak khan bia van chim cang le van chimmi cu zeidah chim na duh ka ti. Khrihfa upa nih khin biakinn i ka van i pumh i khin kut an kan tlaih ah khin nan nu te an ka ti ti. Nungak ngei lo kho he a poi maw? Ha chim tu a poi maw? Va ngei lo kho he poi maw? Nan Khrihfabu ca hin nungak tlangval si hi a poi maw? Zei ruang dah kan i thlak tuk? Kha chim u. Mi nih rak ka zul u, mi nih ka cungah tuah hna seh ti na duhmi kha midang cungah va tuah ve. Mah cu Jesuh nih hin tlangcung cawnpiaknak Gandhi timi pa cu nan theih dih ko. India ram ah India minung thinlung vialte a thlengtu pa Gandhi nih timi cu Mathai a ngan panga hin pasarih karlak te hi a rel lawng rel lo te hin i nunpi hna usih law vawlei hi a dai dih la ti. Mah i a conclusion a tuahnak bikmi cu mi nih ka cungah tuah hna seh ti na duh bantuk khan midang cungah va tuah ve a ti. Mah hlan deuh bak te van chimmi kan chim hna la maw? Hal u law. Nanmah Khrihfabu hi Laimi Khrihfabu vialte lakah Bible thei bik nan si. Hal u law. Chim u, chim u. Ha? Hal u law. King u law. Kawl u law. Ah. Sia ṭawm pek thang van auh ta hau. Ani khi misik thiam deuh cu keimah nakin. Hal u law. Ha, i si hau ha. Hal u law. Khe za wo. King law. Dur bak. Nan hal ahcun nan pek hna lai. Nan king ahcun nan kawl ahcun Makhe Bible ca nan rel tikah khan Pathian tuah dingmi lawng te khan nan ruah. Ho tuah ding lawng te dah si? Minung tuah ding lawng te si ko lo maw? Atu cu kanmah nih kan tuah lo Pathian lawng kan i rim peng cu. Chan Thawng Lian hi ka kong khi an duh pawn ceih la sinain a biapi mi cu zeidah ka tuah timi khi biapi. Pathian nih thluachuah pe ma pe lo timi khi biapi. Atu hal u law timi cu ho nih dah hal la? Pathian nih ma hal la? Eh, Sia Silva le hi ka uvan he ah Bawipa nih thluachuah pe hna seh tiah ka hal mi khi keimah lawng si. Aho nih dah hal ding kha fial deuh? Anmah si ko lo maw? Anmah nih an hal la cu, damnak an hal la cu. Cucaah hal timi cu ka dawtmi kul ka nau hna, na duhmi poah hal ko. Cu cu theng kha theng na hal la ti Pathian nih chim lo. Si ko lo maw? Na duhmi poah hal, nupi zong hal ko, nungak zong hal ko. Mah cun keimah zong he tu hi hal ka duhmi cu kan nu hi ṭha te bia kan i ruah lo ahcun daw a dang pakhat hal kai tim pah. Ngah la maw? Ngah la maw? Bible nih duh lo cu. Laimi cu nu le va kan i ṭhit um cun zungzal ca si. Zeitluk in na nupi kha ai dawh lo zongah a sam te kha zoh lai dawhnak na hmuh la. Uvan nan inn chungah khan sam na hmu bal ma? Na fih ma? Ka fih. Okay, si Zambia pa kan khal la. Lukong minu na duh ma? Ka duh lo. Ka duh lo. Ma ka dawh kan si ko cu minung cu. Sevan. Tin riam mian hlon mi khi na duh ma? Ka duh lo. Duh lo te. Tin ngei lo mi nu na duh ma? Duh lo. Ma kha men kan si cu minung cu. Le ka chim duhmi cu mi nih ka cungah tuah hna seh timi te kan tuah viar ah hin cun ti kan din i vawlei hi a nuam tuk la ti. Keimah khi nang ku uar ngai men la na ka tlamtlin lonak um ve cu. Midang hi hruaitu an um ve la, Pathian nih rian pek hna an tlamtlin lonak um ve cu. Cu ve bantuk in nu hi nan i dawh tuk ko cu. Nan kan nu hna khi ai dawh tuk cu vawlei cung nu ah ai dawh ning hin na thei lo. Zeitin dah ka chim hnga aw? Sialawm cung nih cun nan nu ai dawhnak chim na duh cun minung pakhat nih in bawm hna seh ti. Kan nu kan in nan riak kho kha. Ka Kan nu ai dawhnak van chim ta. Aa dawh bak. Kan si lo. Ai iang ai te kha van chim ta. Korean nu lo aa dawh bak ko. Korean nu lo eh. Siapa ni zeihmanh bochan awk na tlak lo. Okay, ka chim duhmi cu zeidah si ti si cun mi nih ka cungah tuah hna seh timi hi midang cung tuah timi hi kan di nih a ti bakmi cu tuah kho si lo vawlei hi dai tuk la ti. A ruang cu minung hi michia bik pakhat kan um lo. Nanmah lak zong khin atu zong khin zoh hmanh law naite kan kan phanh ni bak ah Sia Silva nih rawk ngan ei pi lo pakhat pa rak phan. Ngun Lian kha hmuh le Lian Lian mi mai ki tha cu kha ti mah mi pa kha an zoh ah khin zu tama ti nan zoh kei nih ka zoh ahcun Pathian muisam keng mi si tin ka zoh. Mah te kha a chim duh mi si. A ruang cu midang cung i thil ṭha tuah na duh si ahcun Pathian nih a ka dawt ti na theih hmasa hau. Si ko lo maw? Keimah hi Pathian nih a ka dawt ti ka theih ahcun midang zong a dawt ve hna ti kan theih khawh. Mah kha na theih lo si ahcun I think Tin Ciang Kung Tin Ciang Kung kal zokzok khi ṭha deuh. Ha? Mah ca cun mi nih ka cungah tuah hna seh ti na duhmi kha midang cungah va tuah ve timi te hi na thok khawh si ahcun ti a tak ngai lo cun Laimi hi Pathian nih thlua kan chuah tuk. Nan u le nan nau pawl he soi bak hna hlah u. Anmah kedenh nai denh lo cun ti India nih atu kedenh hi Henry Hram Uk ka pek mi si. A ṭemtu hi siam a khim khim si. No, sorry so mah hi kedenh hi nai denh ve hlan lo chung paoh khi zeitindah sia thawng he a kal he a ran zeitluk dah a fum timi na thei kho la lo ti si. India nih mah cun theih mi si. Nam bu ai dang cio cu Malaysia Malaysia phan mi cio cio zongah atu hmailei ah ka kal colh la timi phai an um cu. Si ko lo maw? Si ko lo maw? Sia nan sia te zong han kal kho men cu. A cheukhat cu cauk ngei lomi tampi nan um cu. Mah kiden ai den lomi nih khin mi kong khe ceih hlah u. Just do something good. A ṭhami thil pakhat te kha chim u. A ṭhami thil pakhat te kha tuah u. Nan ngeih lo si le keimah ka cawi u. Si ko lo maw? Tuzan ah dawtmi u le nau hna, Pathian cu nan thei a ṭha tuk. Zeizong vialte kan in bochan hna. Sinain na nun khi mi nih para mi pawng na ṭhut ah khin mi kong maw na ceih maw? Dawtnak bia dah na chim deuh? Mah kha biapi tuk. Kan nun hi caan tawi tuk ti ko. Keimah pawng hin mi nih pahra um law thazaang kan pek khawh hna. Mi pawng na um ah khin Pathian bia maw na chim deuh maw? Mi kong dah na soisel deuh? Soi man nan duh dawt? Chim u. Nan chimmi dawtnak maw si soinak? Yeah. Minung kan si complain timi cu kan tuah peng. Kan zai ko la, kan phun ko la. Cunate mi caah fahnak kan tuah la lo. Mi nih rak zul u. Mi nih ka cungah tuah hna seh ti an duh bantukin midang cung zongah va tuah ve. Eh, Laimi community hi American zongah kan ser cang, counseling kan tuah dih le atu thok bakin kan chim dingmi cu minung hi cawnpiak kan herh. Pastor zong cawnpiak kan herh. Ah, sia thawng ma ti deuh na um awk si ti khi a caan um. Asinain a tam bik zapi kan herh min cu thazaang pe kan herh. Si ko lo maw? Thazaang pe kan herh. Pastor zong kan thader cu mah cun a sung bantuk minung he tam chin lengmang u ti ka duh. Tuzan cu an pa sinah tha tein khumpi uh chiat hal i ruah kalpi kan tim. A ruang cu mi nih ka cungah tuah hna seh timi kha amah theng nih khin tuah la lo. Natin thil ṭha nan tuahmi khi vancung Pathian nih a thli tein na cungah tuah peng la. Bawipa i bochan ko seh. Keimah bantuk te hin Bawipa i bochan u. A ruang cu atu ah nan tonmi thil vialte hi Pathian lawng nih hngalh. Zapi nih cun hngal bak lo cu kan hngal thlu lo. Pathian lawnglawng nih khin kan herhmi hngalh. Mah te kha Pathian i bochan hna usih ti kha sawm kan duhmi hna si. Le atu kha meisetnak tlawmpal te uvan ka van tuah ta la cun kan donghter cang la.